Comme chaque semaine, le magazine en occitan de Denis Salle et son équipe. Au programme, du punk rock occitan, si ça existe, et une épicerie culturelle animée par des étudiants de Pau. Tout de suite, c'est Punt de Vist. Daunas e sénhers, adishatz e plan vengut a l'Universitat de Pau. En Biarn, qu'ei çò que hèm aquiu? Ben, tot simplament que vam encontrar un grop de joens qui an apitat un grop de musica, un grop de punk rock, aqueth grop qui s'apèra Arnapi. Que'us vam enténer de segur, mès purmèr que perpausi d'anar descobrir ua associacion qu'an apitat, qui se maina de cultura occitana, qui s'apèra l'Espiceria. L'idèia qu'ei d'apitar ua associacion, ua espiceria culturau, c'est-à-dire que volem crear escambis dab totas las creacions de qui podem encontrar dens lo mielhòc occitan. Donc, qu'avem escambis dab contaires de Vath d'Aussau, qu'avem escambis dab cantaires de Bigòrra e deu Biarn, e l'idèia qu'ei d'escambiar tà assajar de trobar ua nauèras mòdas tà hèr musica occitana, tà hèr creacions, tot simplament. Jo que me'n foti. Que i a un manque vertadèr au nivèu associatiu de monde qui a enveja de har tornar víver, mei que víver, tornar víver lo patrimòni qu'avem dens la campanha. E donc que sèi que un projècte de l'espiceria qu'ei de collectar, de hèr, d'anar en çò de las personas deu monde rurau, personas, si podem díser, drin vielhas, e donc de collectar e atau de balhar un renascut au monde rurau. Atau donc, tà l'associacion L'Espiceria, adara que vam s'interessar e subertot escotar aqueth grop qui s'apèra Arnapi e qui hè de punk en occitan. Ací en tèrra occitana, que parlam la lenga. Ací en tèrra occitana, que vivem la lenga. Anem, tira, tira, tita lenga en occitan. Anem, tira la, tita lenga en òc. A noste tèrra gascona, que vivem la lenga. A noste tèrra gascona, que cantem la lenga. Anem, menestrèrs, anem la familha Artús, anem, parpalhons, espiceria. Alors, Arnapi, lo nom que ven deu diccionari de Simeon Palay, un òmi de nosta. E l'arnapi qu'ei ua mena de sarnalha, de qui nhaca, de qui nhaca lo monde, e qui ne laisha pas jamei lo sué de còr. Dejà lo hèit de cantar en occitan, que pensi qu'ei un quauquarren de militant, que. Après que's ve tanben en las paraulas, en tèxtes e en la nòsta vita vitanta, qu'ei la mès, o de cantar dejà la lenga, qu'ei un acte militant, que pensi. Ben, l'energia, qu'ei l'energia de cada dia, de véder tot çò qui's passa aciu en Aquitània, e jo que'm hè mau de véder los joens de qui n'an pas mès d'identitat, e jo que vau tot balhar, de tota faiçon, Arnapi qu'ei un grope d'empont, que volem hèr empont, que volem balhar quauquarren. N'ei pas la pena de hèr un disc shens portar quauquarren. Nosauts que volem portar quauquarren. Nosauts qu'èm estudiants a Pau tots, e a Pau que i a de mès en mès de joens de qui s'arretròban en associacions, en moviments, aciu qu'avem lo grop, tà portar aquerò, e que n'i a de qui non parlan pas mèma, e de qui an enveja d'aprene e de portar aquela lenga, quoi. hèn lo mus, e jo t'ac passi. Que hèn cap de gahús, que son deu país, jo. Mes eths m'apèran estranger, tiò, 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 dera maisoeta. Qu'ei la fin d'aqueth numèro especiau Musica de Joens, que p'arremercii de l'aver seguit dab nosauts. Punt de Vista qu'ei acabat, ò, mes que ns'arretrobam dissabte que ven. Adishatz.